Odaberi nešto. Učimo brojeve. 1. Imamo jedan nos. Jedno je sunce. Jedan je mjesec. 2. 1, 2. Dva su oka. 3, 4. Pronađi sve iste brojeve. 5. 6. Spoji broj i sliku. 1, 3, 2. Poredaj po redu. 2, 3, 4, 4, 5, 6. Prebroji koliko ih ima. Pomozi ježu skupiti zimnicu. Pomozi ježu skupiti. Koji je veći? Koji je manji? Najmanji. Najveći. Kojih ima više? Kojih ima više? Kojih ima manje? Koji je veći? Koji je manji? Koliko ih ima zajedno? Spoji parove. Poveži točke od 1 do 10. Spoji parove. Odaberi svoj listić.